Ṭṭeẓ-d abasal-nni n Asyanen. Waya, xfifit armi d-ttayin. Azul, xir fell-awen. Maya, la piscine uzemmur. Lukan d-truḥeḍ ad ɣ-tɛawneḍ. Ad teqqar la piscine uzemmur. Ass-agi cki telḥa yifer uzemmur deg waman. D iṭij. La voix-inu truḥ, ad rnuɣ aman. La voix-inu truḥ s ɛeggu. Ɛyiɣ, c'est bon. Azul fell-am a Kula, wali lǧamiɛ, ad iɛin Ṛebbi, ncallah. Ncallah a Yanis Yunes. Arwaḥ ad iyi-tɛawneḍ. Arwaḥ a Yanis Yunes. Kemmini ad d-tezziyeḍ, sûr. Tqerrbeḍ-iyi, arwaḥ. Kula dayen truḥ-as la voix, teɛya. Neɣ yumayen-agi n yiṭij twayam iḥma iḥay. Kula teqqel demi-manche. Dɣa tameddit d asemmiḍ, dɣa la voix-inu truḥ-iyi. Akked ɛeggu daɣenni. À chaque jour, ilaq ad nruḥ, surtout yumayen-agi n yiṭij, nettprofiti au maximum. Safi, sɛiɣ kra n tcekkarin. Ilaq-iyi ad t-fruɣ, wadi ad t-ɛemreɣ, i wakken ad iruḥ di lehna dayen. Akken ad nkumaṣi wayeḍ-nni nniḍen. Dayen, barka. Yanis Yunes, anda truḥeḍ? Ruḥ ay twanseḍ ciṭuḥ, aru-yi-d les commentaires akken ay d-twanseḍ. Ḥemmleɣ ma kecmeɣ ɣer la vidéo-inu ad afeɣ commentaire-inem. Bien, terriḍ-iyi-d lkuraj. Rfed akka, rfed. Voilà. Akkagi, wigad i d-iqqaren belli comme quoi ad ixṣer uzemmur, akkagi ixeṣṣer ara, parce que nekkni fa, Ass-agi lukan mačči d agwaya ad t-nawi azekka, par exemple, ur t-ttarraɣ ara tcekkarin. Axaṭer ad ixṣer. Ṣafi, ilaq ad t-rreɣ d akin deg umiṣur, i wakken ad ṣubben akk waman-iw ad yekkaw. Mais par contre, ma t-nawi directement, ṣafi, rriɣ-t daxel tcekkart. Ixeṣṣer ara acḥal ayagi, l'astuce-agi neɣ la méthode-agi nxeddem-itt, ça fait longtemps, acḥal ayagi. Ur terra yus zzit-is ur qesḥet ara. Contraire, lukan twalim acḥal n wakal i d-ittekksen, aṭas n wakal i d-ittekksen seg-s. Adam Ferḥani, Rebbi iɛawen-ik xetti, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit aṭas. Ur ẓriɣ ama d argaz neɣ d tameṭṭut, ad d-iniɣ merci, ttafeɣ les commentaires, les commentaires-inem neɣ inek, ur ẓriɣ ara, xaṭer des fois ttafeɣ ismawen n yergazen, qqarent-iyi-d belli s les comptes n yergazen-nsen s yismawen. Tura akken telliḍ, merḥba. Skura Ḥadid. Azul a Kola, amek ça va? Ata ça va Kola. Arwaḥ, kemmini aql-ikem di jwal, arwaḥ i d-ɛawen. Wala akka, ad nini ça va, ḥemdullah. Tura nettɛeṭṭil ara nsellek, mazal aṭas. Azemmur yesɛa leɛtab, azemmur yettḥemmil l'ambiance. Iwakken ad tsellkeḍ azemmur-inek, ilaq les groupes. Ad nettruḥu neɣ, yettḥemmil l'ambiance, yettḥemmil ttqeṣṣir. Iwakken ur s-tferruḍ ara agumma i weḥd-k ad t-yeqḍuḍ, wala iwɛer cwiya. Ahat sadi barka. Ad d-ɛawdeɣ tikkelt-nniḍen, semḥet-iyi kan ɣef les commentaires, wala ad tt-awḍeɣ tameddit maḍi. Ma walaɣ iman-iw cwiya en forme, ttrépondiɣ-d. Sinon, wala tettwayim saturé akken tettwayim. Ad ikfu uzemmur, ncallah, ad nuɣal akk am zik. Allah yeshel maḍi waya teṭṭafareḍ, ad tettekkseḍ ifer ifer. Iwɛer. Déjà ternuḍ ɣef ɛeggu, ṣafi akkagi. Rapide, han déjà nxeddem-d snat tcekkarin, tura kan i nkumaṣa. Ad kem-iɛawen Rebbi, ncallah. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Sekkura. Mana meqqer. Seg usaci-nni vert. D asawen ur d-ttaddam ara. Tigi heggi ara nerr dagi. Tigi n lexyal d usawen, ya. Nekk ad t-id-awiɣ après. Amek ara nexdem? Voilà. Dayen, ad s-nernu wagi, après win ad nqeṭṭer ugar. Ad tesmirem, ilaq ad teǧǧem lḥis n waman cwiya. Ad tesmireḍ akk waman. Ilaq ad tḥuyfuḍ i ufus-ik, iruḥ ad iplonji daxel, axaṭer sinon ma yerra-t-id uzemmur, afriwen-nni ur d-ttayin ara mliḥ, ur ttafen ara iman-nsen. Mais par contre, ilaq ad teǧǧem afus-nwen, ata, ad iplonji bien. Iwakken imi ad d-ddmeḍ afriwen, ad d-ddun facilement. Ata, ad tewteḍ kan akka afus-ik akka, ad d-iḥuḍ akka, muqel acḥal n wafriwen ad d-tekkseḍ. Ay d-yuɣ ixfafen-nni tteddun-d des fois, d-kkseɣ tesheyya. Tesheyya maḍi maḍi. Yerna afriwen-agi llan wigad i ten-id-yettrekipirин ad kkawen, ad ten-tefkeḍ, la d-tɣeṭṭen, win i d-iɣeṭṭen, ana win yesɛan imal, ad s-t-tefkeḍ. Baqi acḥal iciman ad ddmeḍ di dqiqa. Akka txedmeḍ kan akka ufus-ik kan. Hop. Baqi acḥal iciman. Wagi, par exemple, kkes-it kan ɛqan yexṭar ufus-agi yeṭṭef tilifun. Nexdem abasan dagi bac ur nettsammas ara akk ddunit. Nṭegga ɣur-s iciman, tacekkarin, ta ɣur-s azemmur. Ma twayem akka neqsen, ahi d-terwim akka s wakka. Voilà. Ahi d-terwim akka, akken wigad yeqqimen ar lqaɛa dayen. Yeshel maḍi. Tagi d tajdidt. Ddan cwiya iciman, maɛlic, n wafriwen. L'essentiel ur tseddaḍ amuqel kan, akk ad tseddaḍ akk annect-agi tursaḍ, ur ilaq ara. Hadi yiwen sin, maɛlic. Acu nekkni ur neksan ara. أقسم بالله لو كان قريبة ليا غير نجري لك بكل اعتزاز حبيبتي. صحيت. Amzun truḥeḍ-d, Yanis Yunes. Déjà les commentaires-inem kan déjà ssayayen le moral, ṣaḥḥit. Je suis là. Ɣur-i ṭɛani yettaweḍ ṣṣut. Tina qayem d-nniɣ. Dayen, bda tekfut lpila Yanis Yunes, nebda nɛeggu. Ma teddimariḍ, ad teddimariḍ s lḥamas, ad teddimariḍ bien. Akken ad tebduḍ ad tleḥḥuḍ, qrib ad ikfu. Ay xir! Bonjour. Labas, i kemm? Bien, parti. Mazal, mazal yiwet n lexya, a Yanis Yunes. Tagi d yiwet kan. Yiwet dayen nsellek-itt, ṣafi, ad t-nawi ad d-yeẓd. Mi d-yekfa wagi, mi d-nekfa winna nniḍen daɣen, i mazal ciṭ akka. Ndimari-t de toute façon. Nkumaṣa-t. Aseggas-agi, lḥebb-is i d amecṭuḥ. Yerna yewwi dqiqa, ṣafi ad d-iɣli, ṣafi c'est pour ça winna yeqḍan weḥd-s ur yeqḍiɛ ara. Lḥebb-is d aṭuṭaḥ, am tura kan aneggaru-agi mi akka yewwet ugeffur, ccuf cwiya. Sinon, c'est pour ça yan medden aseggas-agi mecṭuḥ lḥebb-is. Akked uzemmur, iruḥ d imukan. La tezmirin deg wayeg yella, Allah ibarek, tmanya tcekkarin, setta, sebɛa, la twanda uyac yiwet, snat, neɣ uyac akk. Mazal-aɣ-d xemsa. Donc lḥebb ṣṣɣir waɛer cwiya, wi mecṭuḥ. Mqi kan, mqi win ad d-neqqel, ad d-neqqel si lqaɛa, muqel. Mqi kan. D amecṭuṭuḥ. Mqi kan. Deg min rrwayeḥ ifen aya. Ta, tettban. Ttaqayen lqahwa. Wagi d-nekkes si ttejra, ça va. Wagi meqqer. Lli yerḥem lli xella, yerḥem lli xella u yerḥem win ay izeggwin, win ay yeqḍan. Yanis Yunes. Surtout ma tnejmaɛeḍ ulac lqewt deg uxxam. D tawaɣit. Ad kem-id-ɛawneɣ. Ɣef isefra ɣer daxel. Mačči kif kif lḥebb. Mačči kif kif. Xaṭer wagi wten-d waman, wten-d ugeffur, icuf. Winna yeɣli-d déjà. Segmi aseggas-agi ttcetkayen irkelli, ulac zzit. Ixuṣ. Mi aneggaru-agi, ça va, lḥemdullah. Aneggaru n tiẓḍan aneggaru-agi ferḥen cwiya. Mačči am iseggasen iɛeddan, mi akkagi, lḥemdullah. Yeɛtab-nsen. Iruḥ ara kan akkagi. Surtout nekkini. Kulci s zzit uzemmur. Mačči waɛer cwiya, am d-iniɣ ayɣer, surtout win ur nezdiɣ ara dinna, deg umkan-nni. Am nekkini neẓra mi tettruḥuḍ si taddart ar tayeḍ-nni, ṣafi ma teffɣeḍ seg uxxam si ṣṣbeḥ ama d iḍ. Ṣafi, mi lmakla, ilaq ad tawḍeḍ ad teswejdeḍ, neɣ ad testeɛfuḍ ad tekkreḍ ṣṣbeḥ zik ad tessewweḍ. Am ass-agi, ur d-xeddmeɣ la vidéo, ssewweɣ di yexya. Ur stufaɣ ara ssewweɣ deg uxxam. Ṣafi, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, wwiɣ-d akk acu ilaqen i ssewweɣ. Sɛiɣ akk dduzan dagi, sɛiɣ akk acu ara ssewweɣ, ṣafi ssewweɣ kan dagi. Ihi, xedmeɣ-awen-d kan live xfif ḍrif. Acu kan, ad wen-d-sfehmeɣ bien la méthode-agi amek. Ncallah ayen yeqqimen ad twalim di la vidéo d-iteddun, ncallah. Encouragez-iyi kan cwiya. Parce que tettwalim, yiwen n leɛtab ulac, zeɛma wen-d-iniɣ amek nella ara wen-d-srusuɣ, wen-d-srusuɣ nekkini d zzux u lfux. Ayen illan, ata, akka tettwalim. Ma sɛiɣ les boutons wen-d-sneɛteɣ, ma sɛiɣ krakiḍen wen-d-sneɛteɣ. Normal. Neɣ ad ttcebbiḥeɣ liḥala akken lliɣ i lliɣ. Nekkni neḥwaǧ les plats-nneɣ, neḥwaǧ les traditions-nneɣ, ur neḥwaǧ ara zzux-nni yakk. Wen-d-sserseɣ, wen-d-ssuɣ timeḥremt bac ad d-baneɣ d taqbaylit, d taqbaylit. D lḥif i d taqbaylit, mačči d timeḥremt ad tt-id-ssuɣ, wen-d-cebbḥeɣ. Taqbaylit d ifassen-is akked lxedma-ines, akked leḥrama-ines, nnif-ines, wagi d taqbaylit. Ihi, s wawal-agi, s wis aɣ-iqeɛ live-agi, ad wen-d-iniɣ encouragez Kola, i wakken ad avansiɣ. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, tewwim lfayda. Ṣaḥḥit u ṣaḥḥit ɣef les encouragements-nwen. Yanis Yunes, ḥemmleɣ-kem, xas ur kem-ssineɣ ara, tettencouragiḍ-iyi. Aṭas, aṭas daɣen, ḥemmleɣ-ken irkelli. Ǧǧiɣ-ken di laman. Bye bye. Aya, rǧut ɣer commentaire. Kiɣam. Il faudrait Bonsoir. C'est rapide. Ẓriɣ ayɣer nxeddem akka, tellement yeḥma lḥal. Ad nettqellib kan tasmuḍi, yumayen-agi yeḥma lḥal. Yerna même akkagi ccɣel nzehhu. Yerna tzemreḍ ad d-tiniḍ d awayef, in wayef akkagi, ṣṣeḥ ma t-id-tesɛeddiḍ akka s wagi, amek ad d-tiniḍ, ata. Xaṭer ma yisufus, ay d-sfehmeɣ neɣ ad d-sfehmeɣ. Ma yisufus, berruɣ-asen i yiɛeqqayen-nni rapide, mais ma yi daxel useksut ad d-ddun iɛeqqayen-nni, ad d-kkseɣ afriwen, daɣen ad ttqellibeɣ iɛeqqayen-nni, tfehmeḍ-iyi-d. Akkagi, ẓriɣ ma tarumarkiḍ-d amek i xeddmeɣ. Ata, par exemple, dagi seddaɣ-d iɛeqqayen, xeddmeɣ-asen akka. Hop, afriwen-nni ad d-ggrin weḥd-sen, ad ten-ḍeggreɣ. Ccɣel daɣen yezmer d lmux-iw i enregistrer geste-agi weḥd-s. Akkagi d-ufiɣ nekkini rapide. Voilà. Daɣen farṣeɣ tagnit, ṣaḥḥit, aṭas les idées tefkiḍ, aṭas les conseils. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas, tanemmirt. Akka i wen-d-nniɣ, s yis-wen ad d-awiɣ les idées, s yis-wen ara avancer. S yis-wen ad kemmleɣ ɣer zdat. Ma ur wen-d-rriɣ ara, smaḥ, smaḥ, ata tettwayim. Ulac akk lweqt ad d-neffeɣ ṣṣbeḥ zik, ad nejmeɛ deg yiḍ, ṣafi, smaḥ, smaḥ kan, smaḥet-iyi. Ncallah mazal ussan ar zdat. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ, ad kemmleɣ azemmur-agi ama kfiɣ-t. Siḥa tessirt, ncallah. Wasmi ad d-nawi zzit daɣen, ncallah. Ihi akka, ǧǧiɣ-ken di lehna. Bye bye.